Dnes vítáme v našem televizním brněnském studiu vzácného hosta. A chtělo by se říci zdaleka, ale ono je to blíž z Brna do Bratislavy, než z Brna do Prahy. Dovolte, abych dnes mezi námi přivítal opravdu vzácnou návštěvu, paní Zuzanu Kirkovou, spolumajitelku společnosti Syncer Slovakia. A nebudeme předstírat, že se jako vidíme poprvé, my si samozřejmě tykáme a známe se velmi dlouhou dobu a já jsem se na ten rozhovor moc těšil. Mám připravenou sérii otázek, ale on ten čas poplyne, takže uvidíme, k čemu se dostaneme a já se na ten rozhovor těším, protože i já se spoustu věcí rád dozvím. Mám připravenou sérii, Zuzana ví, jaké otázky jsem si připravil, takže psychicky můžeme se do toho pustit? Nech sa páči, ďakujem. Většinou se ptáme na vývoj dnes již známé firmy, ale já zapátrám do té hlubší minulosti, jak se vlastně mladá žena, protože já tu historii znám, dostane z Černého Balogu, to je na středním Slovensku, do Bratislavy. Jaká tam byla krátce ta historie? Ja som bola na materskej, manžel dostal dobrú pracovnú ponuku, takže také logické rozhodnutie to bolo. Kvôli práci. Čili kvůli práci. Dobře. A v Bratislavě byla ta cesta ke kosmetice, že dneska už je to velká firma, ke kosmetice, přímá, nebo takový nějaký kliky tam byly? Ja som dosť intuitívny typ, takže takto z pohľadu času to vyzerá, že to bolo priame, ale ja musím povedať ešte na ten začiatok, že za mojich čas, keď sa chodilo a vyberalo sa prihlášky na stredné školy, tak na takéto kozmetické školy sa nedalo dostať. Takže ja mám spravený kozmetický kurz, ktorý som si spravila ešte pred materskou dovolenkou. No a vlastne po materskej dovolenke som hľadala, čo budem robiť a práve v jednom detskom kútiku som stretla pani, ktorá hľadala za seba náhradu ako výhradný dovozca dermokozmetiky Syncer. Mňa to upútalo. Vôbec som netušila, čo tá práca obnáša, ale zase ma to tak intuitívne ťahalo a tak začala naša spolupráca. A tady tu otázku tady nemáme, ale teda dobře, když to byl jako vlastně ta kosmetická škola nebo kosmetický kurz, proč kosmetický kurz, proč ne něco jiný? Je tam něco, co tě k tomu jako vedlo v hlavě nebo představa nějakého výdělku? Nie, skôr asi estetika. Vždy ma lákali také tie estetické obory. Chcela som byť kaderníčkou, kozmetičkou. Mala som školu, kde som sa učila aranžovanie kvetov, záhradnú architektúru. Hej, takže toto bolo všetko také, čo ma bavilo. A v podstate práve potom kozmetika bola o tom, že môžem pomáhať ľuďom, zlepšovať kvalitu kože, že je tam to estetično. A je to podľa mňa pekná rôznorodá práca. Já, jestli to tak v hlavě si jako projedu, tak je to vlastně o kráse. Je to o kráse, ta estetika, všetko. tady to všechny věci. Ono to k tomu patří. Co si budeme říkat? Prostě kosmetika je o kráse, o potěšení. To tady můžeme 10krát vykládat o účinných látkách, ale pokud to v tom není jako ten náboj té krásy nebo toho zájmu o tu krásu, no tak pak to je jenom taková čistá biotechnologie. No, schválně, já jsem se na to díval. Víš, ve kterém roce my jsme se poprvé viděli? Tak to si presne pamätám. Bolo to v roku 2002, kedy mi končila materská dovolenka. A ja som hľadala, čo budem robiť ďalej. A my jsme se setkali u hranic, Áno. v motorestu, jestli u Janíčkou nebo něco. Tak To nějak, si nepamätám. Tak nějak se to miesto. jmenuje hned za hranicema, to já si pamatuju. No, postupně se začala firma rozvíjet. Jak vlastně teda těžké, protože teď jsme se bavili o té kráse, je pro kosmetičku, jo, to je samozřejmé, se vzdát postupně tady tohoto všeho a vlastně stát se, no proč to neříct, manažerkou. Že ten přerod je bolestný, nebo je jako jednoduchý, nebo s tím časem to tak nějak jako vyplyne? No tak pre mňa to bolo veľmi ťažké. Pretože manažerské ambície ani schopnosti som vôbec nemala, ani som to neštudovala. Takže toto mi robilo veľké tlaky a sama som si vytvárala väčší tlak na seba, pretože my sme začínali úplne, že od nuly. Keď hovorím od nuly, tak od nuly. A všetko sme sa tak nejako učili za pochodu. Krok za krokom, postupne. Takže bolo to náročné. Čiže rozumím tomu tak, že vlastně všechny ty činnosti jste museli zvládnout ty
A manžel, protože vím, že Áno. manžel je ti velkou oporou tady v tom. Áno. Čili sami jste to museli zvládnout. Áno, on ešte chodil do práce, takže vlastne ja som cez deň navštevovala salóny, po obede som sa venovala synovi, večer sme vytvárali faktúry. Schválne hovorím, že vytvárali, lebo vtedy sme nemali účtovný systém, tak sme všetky produkty vypisovali pracne. To bolo náročné. To je dobře, že to tady vykládáš, protože já možná nechci jako kritizovat, ale někteří začínají mít dojem, že jako se spousta věcí dá udělat tak jako kolem bez práce. A ono to vlastně opravdu bez té práce nejde. Bez té práce to nejde. A ta umělá inteligence tu práci prostě nenahradí. Jo? To je jasný. Já k tomu mohu snad prozradit, že jste měli malého chlapečka, ale vy jste se postupně, co se známe, vlastně dopracovali, jestli to tak mohu říci, ke 3 dětem. Což je teda krásný, to je jako vždycky můj obdiv. Jsem si říkal, Kirko, jak oni to tak vlastně všechno zvládají. Jak se tady toto dá skloubit? Protože 3 děti, 3 kluci, to je jako už hodně. Dá se to? No tak musí... Ne je to obtížné, upřímně, je to obtížné, nebo se to... Je to ťažké, ale myslím si, že práve až narodením 3. syna som sa stala ozajstnou manažérkou, to musím priznať. Ale ono, to je život, tak to vyšlo. A každý syn je iný a pri každom som sa niečo naučila. A práve tým, že 3. syn sa mi narodil, keď som mala už 41 rokov, začal mať zdravotné problémy, tak to bolo náročné sklbiť. A jednoznačne najstarší mal 15, čiže mu začínala puberta. A to bola divočina. To je takový veľký rozpätie. Áno, ale myslím si, že všetci rodičia, ktorí majú viac detí, to poznajú, že z času na čas máme pocit, že všetko je v pohode, zvládame to. Je v tom akási harmónia, systém a potom príde niečo a zrazu sa ten systém rúca. A zase odznova. Ale asi dokonalosť je v tej nedokonalosti. Všetko je tak, ako má byť. No, tak jestli tomu jako dobře rozumím, tak vlastně tam je důležitý takový ten rodinný kruh, že to funguje, tá komunikácia. pro tu práci je to asi strašně důležitý potom vědět, že tam doma pořád je ten kruh, ten základ. No. Ale já teda se posunu dál, jako já samozřejmě to vím, tu historii v tom, že tom hraje roli i trošku tvoje životní filozofie a ty jdeš vlastně k takové té východní větvi často medicíny, ne k orientu, to jsme byli blízko, ale k čínské medicíně. Jak ses k tomu vlastně dostala? Zájem nebo... No, mňa čínska medicína alebo tieto azijské smery už fascinovali od 18. Nejakých 18... už na tom Černobalogu. Áno. Ja som už v 18 začala študovať Van Brain, vtedy to chodili prednášať Američania, vtedy sa to vnímalo ako ezoterika. Ale bol to systém a súbor techník, ktoré teraz už viem, sa opierali práve o ajurvedu, čínsku medicínu, akupresúru sme tam mali. Preberali sme tam psychosomatiku, čo ma nesmierne fascinovalo, pretože v kozmetickom salóne sa ľudia zdôverujú. A vlastne ty môžeš vidieť na koži tie prejavy a to, ako psychosomatika ovplyvňuje celý náš organizmus a v našom prípade aj kožu. Takže toto prepojenie som si mohla odsledovať a postupne sa v tom viac vzdelávať. A teraz epigenetika už potvrdzuje, že... To je přesně, já jsem odchovaný tou alopatickou medicínou, to je pravda. A čím jsem starší, tím si uvědomuji, a v té kosmetice to teda platí dvojnásob, že ono je to strašně o té komunikaci, že ti lidi přijdou. Ono i k tomu doktorovi, ty lidi často si chtějí přijít popovídat, akorát, že tam jako na to není ten čas, ale v tom kosmetickém salonu, že oni tam přicházejí i pro to slovo, i pro ten dotyk a to je přesně asi ono, co se nedá zapajcovat, nenapadlo mě jiné slovo, jako do nějaké čisté chemie, nebo biologie, ale že to je opravdu... Je to o vzťahu? Ano, jo, to je to, co ta čínská medicína asi hodně tisíciletí pěstuje a my k tomu nějakým způsobem se taky dostáváme. Říkáme, všechno je přijatelné, ale spousta věcí je jako vztahově jako velmi podobná. No, jak se tohle dá upřímne teda spojiť se současnou komerční kosmetikou? Ja si myslím, že výrazne. A veľmi dobré je to spojenie starého, 1000 ročiami overeného a tých vôbec nových možností, ktoré máme.
Ja musím povedať, že za mňa je to veľmi dôležité, pretože každý deň pomáhame klientom zlepšovať sebavedomie. A práve čínska medicína ma naučila úplne inak sa pozerať na človeka. Začnime vnímať, že my pracujeme s kožou. Kozmetička pracuje s kožou. Koža je najväčší orgán celého organizmu. Obaľuje a chráni ho. Takže za mňa je úplne logické, že tiež na koži sa budú prejavovať nejaké problémy, alebo koža nám dáva signály, keď niečo v organizme nefunguje. Áno. A ja si pamätám, keď som v 18 začala čítať knihu od doktora Jonáša a na strane 95 som videla práve rozdelenie tváre a diagnostiku z tváre. Hej, že jednotlivé zóny patria určitým orgánom. Čínska medicína pred tými 1000 ročiami krásne zvládala práve a mala zadefinované vzťahy medzi jednotlivými orgánmi. A ako na seba vplývajú, a sú to orgány, ktoré na prvý pohľad so sebou nesúvisia. Takže všetko so všetkým súvisí. A mne sa veľmi páči pozerať sa na človeka ako na celok. My v kozmetickom salóne síce ošetrujeme tvár, krk a dekolt. Ale práve tá komunikácia s klientom nám veľakrát ukáže, že keď majú suchú pleť, tak môžu mať ekzémy na tele. Môžu mať problémy s mykózami, ako pityriasis versicolor. Môžu mať iné problémy, ktoré spolu súvisia. A to všetko môžeme v kozmetických salónoch s modernou kozmetikou môžeme vyriešiť a pomôcť im dostať sa do harmónie, páčiť sa sami sebe, zase jim vrátit sebevědomí. Když to jakoby posunu, protože teď jsme byli jako hodně v historii, co to má teď jako do současnosti, jak se vůbec jako změnila kosmetika, to vnímání a i v salonech obecně z počátku tisíciletí, ty jsi začínala, či 2002, teda řekněme 1, a do současné doby. Jsou jiní lidi, jiná kosmetika, jiná filozofie. Výrazne sa posunula. Ja som začínala v čase, kedy sme nemali v rukách ani chemické peelingy. Čiže naozaj sme mali akurát na parku, neboli prístroje a kozmetika sa robila naozaj len na povrchu. Pracovali sme s pokožkou. V súčasnosti moderná kozmetika ide oveľa hlbšie a pracujeme so všetkými vrstvami kože. Čo za mňa je úplne prelomové, a vnímam to ako veľký posun. Napríklad, ako som spomínala, chemický peeling bol taký silný. Za mňa mezoterapia. Mezoterapia, na ňu nedám dopustiť. A tak ďalej. Môžeme sa dostať k tým najnovším signálnym molekulám, čo je úplne úžasné. Takže peptidy, za mňa, peptidy. Dermaneoxin. Veď my máme stále v Synkérii najvyššie koncentrácie protivráskových peptidů v jednej linii. Že teď jsme zrovna představovali, že před Vánocema točíme novinku, to ještě vlastně možná nevíš, nějaké mikroampulární sérum právě s těmi lidsky analogickými peptidy, ale to představujeme, to není asi to podstatné. Já tady mám ještě jednu otázku, která s tím souvisí. Mají kosmetičky v dnešní době čas chodit na školení a vůbec jako chtějí se školit? Myslím si, že sa chcú školiť, ale naozaj toho času je málo. A najväčší problém je asi zorientovať sa im v tom mori informácií. Takže tú veľkú úlohu zohráva spoľahlivý partner, firma, ktorá im poskytne odborné informácie. Takže školiť sa chcú. Chtějí chodit na ty školy, nebo se spíš chtějí dívat na obrazovce? Ja sama vidím, že aj chodia, ale musí to mať hodnotu, to školenie. A veľmi radi aj my na Slovensku využívame audio a videoformáty, pretože si myslím, že v tejto rýchlej dobe nám uľahčujú vzdelávanie. Ja sama veľmi rada aj čítam, ale aj počúvam podcasty. A je to taký rýchly spôsob, pretože aj tá kozmetika veľmi rýchlo napreduje. A takýmto spôsobom vieme posunúť informácie rýchlejšie. Takže chcú chodiť, lebo ja stále vidím, že sú školenia, ktoré sa nedajú naučiť online. Práve spomínaná mezoterapia. Ja si neviem predstaviť tieto veci učiť online, ale možno práve aj to potom prispieva k tomu, že sa znižuje odbornosť. Že
to teda, tak dobře, to se teď se vrátím zase k tomu, ono to pořád s tím souvisí, jaká je teda návštěvnost, že těch kosmetiček si hodně, jaký je trend v návštěvnosti kosmetických salonů na Slovensku v porovnání před těmi 20 lety, protože Slovensko, že já si pamatujeme Československo, jsem vždycky přijel do Bratislavy a tam se dbalo vždycky na módu. Jo, tam, jo, a teď samozřejmě, jo, taková ta jako i Maďarsko, že jo, je takový jako, že prostě teda hezky vonět a pěkně být jako upravený. Doufám, že se nikdo nezlobí teď v České republice na mě, ale já se tak jako pamatuju, že vždycky do Bratislavy, jako, že tak se taky jezdilo za nějakou módou a podobně. Jaký je teď ten trend? Chodí lidé na Slovensku na kosmetiku, protože my zase v České republice trošku v médiích jako vždycky slyšíme, že jako je tam třeba větší nezaměstnanost, jako ekonomicky to je problém. Je to vidět, nebo je to spíš, je to pořád stejný a je to spíš o lidech? Je to skôr o ľuďoch. A tiež o tom, že pribudlo množstvo kozmetických salónov. A je to tiež o odbornosti. Každý si nájde svojho spotrebiteľa. Je viac kozmetických salónov. Možno je trošku aj problém, že niekde chýba odbornosť a veľmi rýchlo vznikajú kozmetické salóny, ale ľudia sú čím ďalej náročnejší. Zvyšuje sa reaktivita kože našich klientov a preto si myslím, že čím ďalej tým viac nielen žien, ale aj mužov a tínedžerov vyhľadáva odborné kozmetické salony. Takže dobře, takže mladí chodí třeba víc, než chodili v minulosti, dá se to tak říct? Keď majú problém, tak áno. Či nebojí se jít na kosmetiku, protože my jsme se o tom bavili s našimi kosmetičkami a říkají, my máme dojem, že opravdu ti, který už jako něco pamatují, je nebudou nadávat, tak říkají, že se jim zdá, že po tom covidu se obrátil ten trend a že ti mladí jakoby přijímají ty kosmetické služby, jako že to berou, že to tady je a že teda chtějí chodit na tu kosmetiku. Že to už není tak vzácný, ano, jak to bylo v minulosti. Ono je to asi aj tým, akých majú rodičov, ako sú vedení. Pretože to sú také bežné návyky, ako starostlivosť o seba, ako chodíme na dentálnu hygienu. To je tiež to taky nebylo nadštandardné ošetrenie. Ano. Tak si myslím, že aj kozmetika je tak vnímaná. Ale ja kozmetiku vnímam ako výživu, každodennú výživu pre pleť. A myslím si, že týmto spôsobom to vnímajú aj ľudia. A práve rodičia tínedžerov. Takže vidia, že nejaké akné nedá sa ošetriť len tým, že tam natrieme nejaké 2-3 prípravky a koniec. Ale myslím si, že kozmetický salón navštevujú práve aj kvôli tomu, aby ich odborníci naučili správnu kozmetickú starostlivosť, ktorá má byť domáca. Já teď mám otázku, která je delší, tak já ji s dovolením přečtu. U nás v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, a Zuzka ví, že jsem mi vysvětloval, co to vlastně znamená, se setkáváme s tím, že i kosmetička si řekne, proč bych jen dělala kosmetiku, vždyť si můžu vydělávat prodejem kosmetiky na e-shopu. Ten trend byl hodně silný v průběhu covidu, ale teď jsme si udělali na podzim nějakou malou analýzu a tam se zdá, že se to ustálilo, že kosmetičky sice jako e-shopy mají, ale jako by se možná vraceli víc k tomu řemeslu, či jako k té práci. Jo? On to logicky, za covidu to moc nešlo. Jestli je něco takového vidět i na Slovensku, že si drží tu svou práci, že to nejsou jenom dámy dávající něco na ten e-shop nebo postující na Instagram a na sociální sítě obecně. No aj u nás to bolo podobné ako u vás, ale myslím si, že teraz sa to stabilizuje a hlavne sa to vracia k tomu, že kozmetička a kozmetická práca je práve o dotýkaní sa človeka a o správnom diagnostikovaní pleti. A to žiadny e-shop nedokáže. Pretože veľakrát sa nám správna diagnostika ukáže až po prvom ošetrení. Ako pleť reaguje na kozmetiku, ako sa správa. A ako reaguje na dotyk, na samotný dotyk. Vieme, že teraz reaktivita kože sa zvýšila. Veľa ľudí reaguje už len na dotyk. Takže ja si myslím, že čím ďalej je viac vyhľadávaná kozmetická
starostlivosť aj kvôli správne nastavenej domácej starostlivosti. No to má logiku. To má samozřejmě logiku, že lidé chtějí si profesionálem nechat nastavit v uvozovkách tedy ten typ ošetření a pak dělat tu domácí péči. Ono jedno bez druhého nejde. Že jo? To je jasné. A ja musím povedať, a vedela by som rozprávať niekoľko príbehov, kedy sa to nedá nastaviť ako automat. Áno, v tomto nám umelá inteligencia nepomôže. Ale vy musíte práve zapojiť intuíciu, alebo kozmetička musí zapojiť intuíciu a rozmýšľať, ako by to práve u tohto klienta riešila. Jednak podľa ročného obdobia, podľa veku, podľa typu pleti. Takže...